tum arji doyet aksai bonta aning arloke insu ben bansai cilang uni cilang ram si pleng setsa maja montor ji phansi munthi I alo plang phi chu long jun long tum phan kai kita sorsa tum se om irjume pi dun jia phan ave jase met ke karbi khaya tumang bong se om Tek seri ser tum phan hir juno si pi dun o hai di ning duk ong me thang karbi khayang bong Cilar ponon aku ason mathari non kamathaning cilar ponang pini pen okoti guang plang phi chu long jun long tum phan kai kita sorsa tum se om hijume pi dun jia phan ning ave jase met ke karbi khayang bong tum se om hijume pi dun non plang phi tum phan maja montor ji phan mathari non I tum son ke bir pondet po Ching hon chin su pen lebu chi dunan su minda bu chi dunan reng dok reng pen su minda Ili tum karbi khay tum ta celar ponang Jerap seroy nang bang khay tum mason Ili tum of isi ke khay isi lo Tegri tum ke khay arbong ang tum lo Plang phi chu long jun long tum pha kai kita sorsa tum se om hijume pi dun je a phan ning ave jase met ke karbi khayang bong tum se om plang phi tum ke sung a hu rap tum lo ranam hirju mi lo plang phi a tum phan ta Bang Putin pantaranam hirju me pi rep lo Ning arong pen le ilitung bu cirap na Kay pan pacilar nang tegri tum duan Pini pen jing hon seroy pen le idunang Ning isi per le i klem lo na Nang li isi pedorap na Plang phi chu long jun long tum phan Kai kita sorsa tum se om Hijume pi dun jia phan ning ave Jase met ke karbi khayang bong na tum se om Karbi khayang tum ang bong si om